tere ja tänases episoodis on minuga Leo Birgit Puhmas ja mul on suur hea meel siis täna natuke rääkida, mis on Lionsi liikumise nii-öelda, kes need Leod on, kuidas oli Birgiti teekond, kuidas tema sai Leoks ja mis on tema teekond olnud ka noortevahetuse, nii et tere tulemast, Birgit, sulle siia podcasti. Tere tulemast, mul on hea meel siin olla. Ja, et võib-olla sa siis alustuseks natukene tutvustad ennast, räägid, kuidas sina üldse siis sattusid siia maailma meiega? Jaa, absoluutselt, et ma sattusin Lionsite ja Leodega nii-öelda ühte maailmasse siis, kui ma olin 16. 16-aastaselt läbi tuttavate kuulsin, et Lionsitel on noortevahetuse võimalus ja siis suvel, jah, olingi just 16 saanud ja läksin oma esimesse noortevahetusse Itaaliasse suvel 3 nädalaks ja ma ütleks, et see oli väga nii-öelda murranguline punkt minu elus, kus pärast seda ma nägin kogu maailma natuke teistmoodi ja see on väga palju viinud selleni, et kes ma täna olen. Et just kogu see kogemus kokku, mu maailm esimest korda üksi reisida, esimest korda kogeda teist kultuuri niimoodi, et elada kohalikus peres ja kogu see laager, kuhu tulevad kokku inimesed üle kogu maailma, et see kuidagi avardab seda silmaringi kõike nii väga, et jah, pärast seda ma tulin Eestisse tagasi ja järgmine päev kirjutasin kohe Lions klubidele, et sooviksin Leo klubiga liituda, sest et see positiivne emotsioon, mis ma sain, ma olin nagu, et nii ägedad inimesed on olemas, ma tahan iga päev olla ümbritsetud selliste inimestega. Ja sa oled praeguseks käinud päris mitmetes noortevahetustes. Kui mitmes sa oled käinud ja mis riikides sa oled käinud? Ja täna saan siis öelda, et ma olen Eestis käinud kõige rohkem. Ma olen käinud kokku 7 noortevahetuses välismaal ja aidanud korraldada siis 1 Eestis, ehk siis justkui kokku 8. Ma alustasin, kui ma olin 16 Itaalias, nagu ma ütlesin. Pärast seda ma käisin Belgias, USA-s, Prantsusmaal, Austrias, Rumeenias. Mäletan midagi nüüd ütlemata, Sloveenias, Eestis ja kuskil veel. Praegu ei saa öelda seda viimast riiki. Ja tegelikult sa ju ei olnud veel, tegelikult sa tulid, kuidas sa sinna noortevahetusse üldse sattusid? Äkki sa räägid seda lugu ka, et tegelikult sinu vanemad ei olnud ise veel Lionsi liikumises ja sa ise ei olnud veel Leo, et tegelikult ei pea noortevahetuse tulema ju ainult ka, kui sa oled juba sees süsteemis, on ju? Ei, tollel hetkel ma teadsin Lionsitest ja Leodest väga vähe. Ma teadsin, et see on heategevusorganisatsioon, aga rohkem ma sellest tegelikult ei teadnud tollel hetkel, kui ma läksin. Et minu õnneks siis minu väga hea peretuttav Arvi Perv oli liikumises juba Lion aastaid ja tema oli nagu, et kuulge, meil on väga äge projekt, et kas sa ei tahaks osaleda, et samamoodi nagu tänasel päeval ma üritan oma peretuttavaid saata ja ka olen käinud koolides rääkimas aastaid võimalusest minna noortevahetusse, et selleks ei pea olema liige, selleks ei pea olema vanemad liikmed, aga lihtsalt peab olema see soov ja tahe minna, ütleme. Ja mida see noortevahetus tegelikult siis tähendab, on ju tegelikult, et nii nagu meie siin Eestis Lionsiga teeme noortevahetuse laagrit, et inimesed tegelikult on peredes ja on ka koha peal, et sa ei ole ainult see 3 nädalat ühes peres, vaid sa oled küll Lionsite peres, aga sa oled ka nagu koos erinevad Leod üle riikide. Et äkki sa räägid natuke, mis see tegelikult tähendab, see noortevahetus? Ja, et minnes näiteks Eestist on siis see, et Euroopas noortevahetus kestab 3 nädalat, väljaspoole Euroopat minnes 5 nädalat. See aeg on ära jagatud siis tõesti peres olemise vahel ja laagri vahel. Vahepeal on mitu peret, kus olla, mõnikord on 1 pere, et see täiesti natuke, see sõltub natukene riigist, kuhu minna. Aga see on jah, et mõte, miks nagu just peresse minna alguses on see, et näha seda kohalikku kultuuri, seda igapäevaelu, et seal ei olegi mingeid suuri ootuseid asju, vaid see ongi pigem see, et sa näed seda igapäevaelu, rutiini, sööke, sa koged seda kultuuri nagu justkui kohalik.
mis on väga tore, on see, et väga paljud pered näitavad erinevaid vaatamisväärsusi ja kõik, et sa koged ka seda osa, aga kõige tähtsam on just selle kohaliku kultuuri mõistmine. Ja siis pärast on tõesti laager, kus siis kõik tutvustavad oma riiki, räägivad, kust nad tulevad, mida nad hindavad, mida teised võiksid teada selle kohta. Me jagame üksteisega oma riigist sööke, kõike seda. Ja selle nii-öelda laagri osa mõte on just täpselt see, et me suhtlemegi hästi erinevate taustadega inimestega, et samamoodi me üritame mõista nende kultuure, üritame näidata oma kultuuri, aga see lisaks annab ka seda sõprust, seda võimalust, et täna ma saan mul on väga uhke tunne öelda seda ja mul on väga nagu hea meel selle üle, et väga paljudes riikides ma tean, et ma teen ühe telefonikõne ja ma saan nädalaks jääda ühe või teise sõbra juurde, sest et läbi aastate on neid inimesi tekkinud. Ma tunnen, et mul on see turvatunne, et kui ma olen reisil kuskil, et ma saangi nagu täpselt, kui midagi juhtub, mul läheb pagas kaduma, mul läheb pass kaduma, mis iganes. Mul on inimesi, kellega kontakteeruda, öelda, et hei, mäletad mind, et mul oleks vaja abi siin või seal ja ma tean, et need inimesed tulevad ja aitavad, et see on selline hea ja turvaline tunne ja ma väga hindan neid inimesi ja samamoodi, kui nemad on siin, siis see on ka muidugi vastastikune. Ja samamoodi selle käigus on ju ka heategu, mis tehakse need noortelaagrites, kas see pole nii? Ja, et jällegi sõltub laagritest, need on erinevad. Ma tean, et Eesti omas me üritasime teha midagi head iga päev, et see heategu võis olla nende noorte enda areng ja õpetamine. Me samamoodi käisime ka nendega turvakodus, noortega tegelemas, erinevaid mänge, pakkuda neile mingi põnev päev. Me oleme teinud kaitsevõrke. Ukrainale oli see aasta üheks tegevuseks, mida me tegime mitmel päeval erinevates kohtades. Ja neid tegevusi on olnud erinevaid, et kes vapruse helmeid, kes mida, aga jah, heategevus üleüldiselt sellest rääkimine ja samamoodi selle tegemine on kindlasti fookuses. Mis on kõige huvitavam projektid on, mis sa välismaal oled teinud, mis te olete koos head teinud? See vist oli küll nii-öelda leodega, et see ei olnud läbi noortevahetuse, aga üleüldiselt me saame leodega kokku ka kord aastas niisuguste suuremate ürituste jaoks, kui Euroopa leod, kes soovivad, saavad osaleda. Ja me oleme tegelikult renoveerinud mitmeid erivajadustega laste koole. Me oleme pakkunud väga sarnane projekt unistuste päevale, mida me tegime näiteks Hollandis, kus tuli ligi 200 last, kui ma ei eksi, ma võin numbriga natukene mööda panna, kes olidki peredest nii-öelda justkui ära võetud nende kaitsmiseks või siis peredest, kes ei saa lubada laste viimist loomaaeda. Me võtsime kõik need lapsed, igaüks sai meist 2-3 last ja me käisime nendega mööda loomaaeda ringi, me veetsime nendega ägeda päeva, tegime näomaalinguid, neil olid söögid, neil olid tegevused, karussellid, kõik asjad. Pakkusime neile nagu väga põnevat ja toredat päeva ja ma tean, et lastel oli väga kurb pärast ära minna, sest et ikkagi suur enamus neist nagu väga nautis seda. Ja et see on just see emotsiooni pakkumine teinekord on ka ju väga suur heategevus, et panna kedagi kuskil naeratama kas või tänaval, tegelikult kinkida naeratus kellelgi on ju imesuur heategu. Just. Nüüd oleme natuke jõudnud ka selle Leo liikumise juurde, et mina olen ise Tähtvere Lions klubist ja meil on siis nii-öelda meie lapsekene on siis teie Leo klubi. Et võib-olla sa räägid, et millega teie klubi üldse tegeleb ja natuke juba rääkisime sellest, et on võimalik käia Euroopa noortega kohtumas ja noortevahetuses. Aga mis see leodus siis tähendab tegelikult? Mida saad tulla? Kui võtta nüüd, et nagu mida see Leo tähendab, siis inglise keeles on see leadership experience ja opportunity, et leod on noorem liikumine. Ma ütleks, et Eestis on see selline 18–30 on see põhiline vanus, aga samas mina näiteks liitusin enne, kui ma 18 sain, me ei ole kunagi öelnud kellelegi, et ta ei saa liituda vanuse pärast, et kõik, kes on soovinud ka varasemalt, võtame vastu. See ei ole küsimus, kui inimestel on soov teha head ja ennast arendada, mis on nagu selle Leo liikumise suur mõte ongi see, et sul anda erinevaid võimalusi projekte teha, juhtida, et kui sul on mõte, mida sa tahaksid teha heategevust, me oleme teinud näiteks autoorienteerumisi vabatahtlikute päästjate toetuseks aastaid,
me oleme üks võib-olla tuntumaid projekte, mis sai tegelikult alguse Leodest, oli Lapsed kooli projekt, mida Selverites siis koguti erinevaid koolitarbeid. Üks hetk lihtsalt see projekt läks nii suureks, et me andsime selle üle Lasterikaste Perede Liidule, sest et neid asju oli tõesti, kui ma ei eksi, siis viimane aasta, mis meie olime nii-öelda vastutavad projektist, me kogusime üle 130 000 eseme koolitarbe kokku siis Lasterikaste Perede Liidule, et mis anti siis edasi lastele kooli minekuks, millega me toetasime, millega tegelikult kogu Eesti toetas kõik, kes projektis osalesid, et see ei olnud ainult meie, et me lihtsalt aitasime seda nii-öelda organiseerida ja seda logistikat teha. aga need on võib-olla sellised tuntumad projektid, aga see täiesti oleme teinud heategevuslikke bingoõhtuid, kontserte, käime Vapruse helmeid tegemas, tõesti projekte on seinast seina, et ja kui suur see siis, kui nüüd keegi noor kuulab seda, ütleb, oh, ma tahaks nagu Leo klubiga, mis see nagu tähendab, et kui suur on see rahaline panus, mida peab panema, kui tihti peab seal koos käima, kui suur, kui me räägime gümnaasiumi noortest, et kui suur nagu koormus see on nagu ja kas teil on ka üliõpilasi näiteks Leo klubis? Ja meil on üliõpilasi, mina ise alustasin gümnaasiumis käies, meil on inimesi, kes käivad tööl täiesti seinast seina, et see ongi võimalus tutvuda väga erinevate inimestega. Täpselt oodatud on liituma kõik, kellel on soov teha heategevust, aga samas ka ennast arendada, et me käime koos, me tutvume uute inimestega, me teeme ka ennast arendavaid tegevusi. See panus, nii-öelda me käime kord kuus koos, et kellel võimalik tulevad koha peale, siis minu klubi puhul Tartusse, aga samamoodi ka netis on enamasti alati võimalus liituda, et kes on välismaal, mina just lähengi välismaale elama, aga ma jätkan oma klubi tegevust siis läbi interneti ja võimaluse korral siis käin Eestis erinevatel üritustel. Et selles suhtes ka see on võimalus, et ei pea olema kogu aeg koha peal. Rahaliselt see on paarkümmend eurot aastas, mis on nii-öelda see kohustuslik osa ja ülejäänud on täpselt tunde järgi, et palju mingisse projekti ise soovid panustada. Leod enamasti panustavad oma aega heategevusse, see on nagu eelkõige Leod on nagu aeg, et see ei ole nii-öelda rahaline väljaminek, me üritame alati teha niimoodi, et see raha ei ole nagu kunagi esikohal, heategevus on see, mida me suudame oma ajaga pakkuda ja oma kogukonnale, et seda paremaks teha. Just ja kui meile te olete nii-öelda meie lapseklubi, siis meie klubi tegelikult maksab teie neid makse, siis nii-öelda erinevaid makse peamajale, nii et tegelikult see klubi loomine ei ole keeruline, et kui sul on ka oma sõpruskond, on võimalik see klubiga ükskõik kus Eesti paigas luua ja hea näide on just siin ka sellel aastal on meil Tamme klubi on ju Leo klubi tulnud juurde, nii et väga tore ka, et tegelikult see ei pea olema ainult nagu, et tore on, kui on oma sõpruskond ka, keda tuua, eks ole. Ja ei, absoluutselt ja see peamaja maks on tõesti siis $100 aasta kohta, mida siis terve klubi pealt maksta, et see nüüd oleneb liikmetest, palju meid on ju, kui ära jagada, siis see tegelikult ei tule väga suur summa. Et jah, see on see üks maks tõesti, et peamajale administratiivsete asjade jaoks see raha läheb, aga rohkem ütleme siuke, et siis on juba iga klubi enda otsustada, palju nad mingite projektideks raha koguvad. Ja ma tahan nagu omalt poolt ka öelda, et meid kuulavad paljud Lionsid, et kui teil on noori lapsi, lapselapsi, et see klubi on väga vahva, et teie ka ju käite meie üritusel abis ja meie püüame teil käia ja tegelikult see on nagu väga-väga vahva viis, et ma väga julgustan Leo klubisid looma oma klubi juurde. See annab nii palju võimalusi noortele, et ma ei näe ühtegi nagu halba külge selles suhtes, et see on jah, kohustus kord kuus saada kokku ja teha, aga see annab nii palju juurde. Just ja tegelikult see noorele ongi, teil on praktiliselt üks üritus kuus võib-olla, ma tean, et te olete käinud ka jõulude ajal Tartu turvakodus ja mingid sellised üritused, kus te teete, et üks kuu on, kui palju see nii-öelda ajaline pühendumus tavaliselt on? No ütleb, et neid üritusi kui selliseid on tegelikult rohkem, kus saab käia, et sa võid ka teha osaleda mitmes projektis kuu jooksul, et see ei ole kuidagi piiritletud, teed kõike, kuhu sa ajaliselt jõuad ja kuhu on soov minna, et kõik on vabatahtlik, teed seda, mida sa päriselt tahad teha. See ajaline panus jällegi sõltub sellest, et kui palju keegi on valmis ja kellel on võimalus panustada, et me kõik käimegi tööl koolis, meil on nagu teised asjad ka kõrval.
aga täna ongi näiteks, et paar päeva tagasi me tegime heategevuslikke küünlaid ja vapruse helmeid, kus sain mina osaleda, samas võib-olla kooli minna noortevahetust tutvustama, saab minna jälle keegi teine. Käisime ka osad, meil oli päris mitu inimest koos, käisime maailmakoristuspäeval osalemas, et see täiesti sõltub, et kellel mis päev on võimalik, kui sul on vaba päev, mingi üritus on toimumas, siis sa saad osa võtta. Väga tore ja ma näen, sul on ka see rind, Leodel on oma, minul on siis nii-öelda see lõvimärk ja sul on see Leo märk ja tegelikult on ka ju sümboolika, et teil on ju ka, kui te väljas käite, on teil ju oma nii-öelda riided ka seljas, et inimesed näevad teid, võib-olla kui te jagate näiteks helkureid või midagi, et siis te kannate ju sümboolikat ka, on ju? Ja, absoluutselt, et meil on pusad, meil on pluusid, täna on mul märk rinnas, aga ja see on selline alati ka tore märkamine, et käies vahet ei ole, kas linnas ringi, ka teistes riikides, käisin just Itaalias mõni hetk tagasi ja sa näed mingeid parkimiskohtasid, kus on Lions märgid peal, sa näed Lionsite kohtumispaiga märke mingite hotellide asjade juures, et sa märkad seda, et sa näed, kui suur see võrgustik tegelikult on, sest et meil on sadu tuhandeid liikmeid Leodes, rääkimata Lionsitest, kus on üle miljoni liikme, et me oleme suurim heategevusorganisatsioon tegelikult ja see on asi, mille üle nagu väga uhke olla. Ma olen liige, ma olen osa millestki nii palju suuremast, et see on võimas tunne ja absoluutselt auga kannan märki. Nii. Kuidas on siis see klubiga liitumine sind isiklikult arendanud või milliseid kogemusi oled saanud üldse klubis olles ja võib-olla sa tood see noortevahetus ka natuke sisse, sest me räägime täna noortevahetuse kogemusest ka natuke, jah? Ja mind arendanud, ma ütleks, et kuidas see ei ole, on võib-olla see isegi lihtsam küsimus. Alustades sellest, et ma olin 16, ma olin õppinud inglise keelt ainult koolis, ma läksin noortevahetusse, ma sain päriselt suhelda kõigiga inglise keeles. Ma tulin tagasi, mu keeleoskus. Esimene, kõige lihtsam punkt, see sõpruskond, mille ma olen saanud just suve lõpus, sattusin Viini, avastasin, ma tean 30 inimest sealt, mis on väga suur arv täiesti justkui võõra riigi jaoks, kuhu ma lähen. Ja väga palju neist on läbi Lionsite ja noortevahetuste tulnud, et erinevad inimesed, keda ma olen võõrustanud, kes on mind võõrustanud, kellega ma olen koos laagris olnud või keda ma tean läbi Leo klubide. Et see on siuke, et sain ühega kokku, teisega kokku, kolmandaga kokku. Me teeme ühiselt projekte, meil on ühiselt võimalik teha nagu läbi riikide heategevusprojekte, see ei ole ka riigipiirid kuidagi piiritlemas meie tegevust. See on andnud võimaluse ka juhtimist õppida, et mul on tänaseks olnud au olla absoluutselt igas ametis, mis on võimalik olnud Eestis, juhtides siis mingi hetk Leo piirkonda, olles klubis nii president, laekur, vastutades rahaasjade eest, sekretär, protokollides erinevaid siis koosolekuid ja saata välja infot, et ma olen nagu olnud kõikides nendes ametites, sa näed, millised need ametid on, sest et tegelikult väga paljudes organisatsioonides ja nii edasi on nad sarnased, et ta annab kogemuse, just see kogemused projekti juhtimisel, kogemused, kuidas MTÜ rahaasju ajada, et tõesti täiesti seinast seina, sul on võimalik kõike seda kogeda, mida sa soovid. Et nüüd ongi täpselt, et kes kui palju soovib ise sellest organisatsioonist välja võtta. ja ma ütleks, et need on nagu need asjad, mis kohe esimesena tulevad pähe. Ja tegelikult hea, et sa tõid selle teema ka sisse, et tegelikult noor läheb noortevahetuse, siis tegelikult tulevad noored Eestisse üle maailma ja siis, kui see nagu kenad komme on see, et siis see noore pere tegelikult võõrustab vastu siis seda last, kes tuleb Eestisse nädalaks, et see on ka selline asi, et teie pere on ju mitmeid noori ka võõrustanud siin Eestis olles, et kas sa võid nagu jagada seda kogemust ka, et kuidas olla võõrustaja, et kes teil on käinud, mis riikidest ja kuidas see on olnud kogemus, et kas sa oled nendega ise kokku puutunud või oled ise sel ajal just ise olnud noortevahetuses näiteks? Ja tänaseks oleme võõrustanud üle 10 noore kokku. Ma täpselt numbrid isegi ei tea, ma tean, et need on üle 10 olnud. Alustasime siis samamoodi, et mina läksin esimene aasta välja Itaaliasse, meile tuli vastu Kanada poiss, mul õnnestus olla samal ajal isegi kodus. Enamus kordadele ma olen ikkagi ise olnud ka kodus, et näitan, tegelenud
olen ka talvel võõrustanud, olen suvel võõrustanud, et talvel võtsin neid kooli endaga kaasa Austraalia poisi näiteks, kes tegi ka inglise keele tunnis meile Austraaliast nii-öelda esitlusi, rääkis kogu klassile, ta käis erinevates tundides, jagas, kuidas seal asjad käivad. Head tava on ka nagu teha süüa teises, nii-öelda kui sa lähed sinna peresse või kui keegi tuleb sulle, nad teevad mingi söögi või jagavad mingeid maiustusi või midagi, et sa natuke koged ka nende kultuuri, näidates samal ajal enda oma. Ja see on alati minu arust hästi põnev asi olnud, et kõik sugulased ja kõik hakkavad külas käima sellel päeval kohe eriti, sest kõik tahavad näha, et kes need siis on. Saad neid viia välja oma sõpradega, teha lauamänguõhtuid. Aga samas on ka hea võimalus enda linna näha nii-öelda natuke turisti koha pealt, et sa lähed näitama kellelegi linna ise ja avastad mingeid toredaid asju. Et see on samamoodi siuke mõnus rahvusvaheline kogemus, aga samas sa saad teha seda oma kodu mugavuses. Et olles tegelikult ju mitte kuskile minnes, vaid lihtsalt võttes vastu ja tutvuda kellegi uuega ja tegelikult anda nendele elus uue kogemuse, et kellegi teise elu positiivselt mõjutada. Et see on väga ilus. Ja mäletan, teil on isegi olnud ju 2 noort korraga, ma mäletan ainult vist Türgi noormehed, kes teil olid, et ei ole nagu ja siis selles mõttes, et väga äge, et tegelikult teie pere on alati olnud siis seal, kus siis on tõesti häda käes, et üks laps on kuskil ripakil, et kuidas saab, et te olete alati nagu nii-öelda välja astunud. Tegelikult on ka sinu ema ju tulnud Lionsi liikumisse võib-olla just tänu sellele sinu kogemusele. Kas sa räägiksid sellest ka? Ja võib-olla veel korra eelmise teema osas, et üks äge asi võõrustamise puhul on ka see, et kui mina olen ise käinud väljas, siis ma olen ka alati oma sõpradele soovitanud ja kuna me oleme nagu kõik koos väljas käinud erinevates riikides laagrites, aga meil on ikkagi see sarnane kogemus, siis me oleme ka samal ajal enam-vähem võõrustanud, mis on tore, et nagu minul ja mu sõpradel kõigil on keegi välismaalt nende peres, siis me teeme nagu hästi suure grupiga asju koos. Et see on ka, et see ei ole ainult see, et sa oled üksi võõrustad ja teed pered, kes võõrustavad, tegelikult suhtlevad oma vahel ja nagu teevad ka asju koos, et võib-olla, et täna sina viid nemad muuseumisse, homme võtan mina nad enda juurde, teen mingeid asju. Aga jah, kuna need kogemused esimesed olid hästi positiivsed nii minul väljast käies, kui siis, kui ma tulin ka Eestisse tagasi ja liitusin Leo klubiga, ma hästi kiiresti sain erinevaid ameteid, asju, et mul nagu hakkas nii palju toimetamist tekkima ja ma olin ise nii nagu vaimustatud sellest, et ma olin tõesti, et ema, et nagu sa võiksid ka liituda, et nagu sul on nagu mingil määral seda ajalist ressurssi, sa tahad ka teha heategevust. Siin on väga ägedad inimesed, et me saaksime käia ka mingitel üritustel koos, teha mingeid asju koos, et ka täna mulle meeldib, ma ei tea, kas või autoga sõites me saame arutada erinevaid nagu projekte, kuidas midagi teha. Vahepeal on see, et mul on mingi hea idee, kuidas tema projekti paremaks teha, tal on hea idee, kuidas minu projekti paremaks teha. Meil on ühiseid üritusi, me käime galadel koos, me käime erinevatel koosolekutel koos, et see on selline lisab väärtust, ma ütleks, et minu ja mu peresuhetele selles suhtes, et kuidas jah, saame koos teha midagi head ära. Ja praeguseks su ema on isegi siin ju nagu väga-väga tegev meil on ju siin Eestis, et tegelikult see on absoluutselt hästi mõjunud, et sina tookord tahtsid noortevahetusse tulla. Ja, mu ema peaaegu et sundis mind esimene kord, ma ei ole kunagi talle olnud rohkem tänulik, et ma ei olnud kindel, et mul on ju Eestis sõbrad ja miks ma peaksin oma suve minema ja välismaal veetma, et mul on ju siin kõik olemas. Ma olen nii tänulik talle lihtsalt selle eest, et ta ütles, et kuule, see on uus kogemus, anna sellele võimalus ja nüüd ma olen alati öelnud oma sõpradega, proovite ühe korra järgi. Ma lihtsalt tean, et teile meeldib see, et te lähete uuesti. Ma rohkem ei sunni, aga ühe korra peaks kõik ära proovima, sest see on nii võrratu kogemus. Ja tegelikult see, kui noor teeb noortevahetusse, tal hakkab see meeldima, ta tuleb, on aktiivne Leo liikumises, ühel hetkel ma loodan, et sina ka tuled meie ridadesse Lionsi klubisse ja tõesti see, et nagu me tegime klubiga Vapruse-helmed ja sina said osaleda, me tuleme sinu üritustele ja tegelikult see on nagu üks suur süsteem, mis on kõik nagu ühe eesmärgi nimel, eks ole? Absoluutselt, et see ongi, et keegi teeb midagi kuskil, sa lähed liitud, annad oma panuse ja sellest tuleb midagi ilusat, et seda on päris äge nagu näha, kuidas head asjad sünnivad, kui paljud toredad inimesed tulevad kokku ja teevad midagi.
väga vahva. Kus kohas, kui nüüd keegi tahaks rohkem näha võib-olla pilte või teada üldse, mida Leod teevad ja noortevahetuse kohta, kas sa saad siin öelda ka maha mõned lingid äkki või kust nad otsivad, mida võib-olla sotsiaalmeedias või kodulehekülge või midagi sellist? Ja, et ma arvan, kõige lihtsam on meid leida Instagramis, Estonian Leos on meie konto, kõik kokku kirjutatud, väiksed tähed, et seal näeb meie igapäevaseid tegevusi, postitame nii sellest, kui me käime välismaal kui mis me Eestis teeme. Et just näiteks eile õhtul sõitsid poisid minu klubist Prantsusmaale esindama meid ja seal Leode ja Lionsitega kokku saama. Et me tõesti teeme hästi palju igal pool, et ei ole ainult Eestis, et seal ma ütleks, et see on link, kust on kõige lihtsam meiega ühendust võtta. Kõik, keda meid seal lehel näha on, meie kõigiga võib ühendust võtta, kirjutada lihtsalt, et hei, olen huvitatud, me teeme vahepeal tutvumise õhtuid iga paari kuu tagant tegelikult, kus on võimalik tulla, me räägime, et kes me oleme, mis me teeme, kuidas on meiega võimalik liituda. Just üleeile õhtul võtsime vastu uue liikme jälle oma klubis, jagasime koos helkurid, tegime koosolekud, et olete ägedad, ehk siis ta tuli ja liitus meie klubiga. Väga tänulikud ja õnnelikud selle üle, et me hea meelega võtame vastu uusi inimesi, kes tahavad lihtsalt olla, teha midagi ägedat koos, kellel on ideid. Ja kui ei ole ideid, see on täiesti okei. Meil on palju tegevusi, millest saab osa võtta, mis on tõesti aastaid kestnud, et vahet ei ole, kas siis tõesti laste turvakodus käia piparkokke teha nendega koos, mis lähevad pärast heategevuslikuks müügiks. Tõesti, projekte on palju. ja tegelikult on ka, teil on ju ka kes on juba emaks saanud noored, on ju, et tegelikult ta võib tulla ka oma kaaslasega koos, et nagu siin on, ei ole ainult tüdrukud ja poisid, vaid seal tegelikult ükskõik, kus kohas sa oma elus oled ja tunned, et vot mul on nagu enda tass nii täis ja ma saaks natuke kellegi toetada ka nagu oma aja või panuse või lihtsalt kohaloluga, et te olite ju tegelikult meil ka, kui meil olite ju abis, meil oli juhtkoerte kasutajate laagerkoertega oli Elvas, tegelikult te tulite ka sinna ja lihtsalt seal on see kohalolu, et sa aitad kedagi näiteks orienteerida ruumis, on ju, et midagi sellist, et sa ei pea midagi nagu sa ei pea midagi erilist selleks olema, on ju. Just, et tõesti ei ole vahet, et töötad, ei tööta, õpid, ei õpi, see ei oma tähtsust, et see tahe teha midagi oma ühiskonnale, oma kogukonnale, iseendale on see, mis tegelikult on see edasiviiv asi ja miks ma leian, et inimesed võiksid liituda. Jah. Aitäh sulle, Birgit, ma arvan, et see oli väga inspireeriv episood, ma loodan, et meil tuleb siin palju kuulajaid podcastile, lions.ee lehel saab seda podcasti ka teisi osasid kuulata ja YouTube'i kanalil, Eesti kanalil, Lions Eesti kanalil samamoodi ja ma loodan, et see läheb ka jagamisse mujale, nii et suur tänu, et sa täna olid minu külaline. Ja suur aitäh, et kutsusid podcasti ja ma tõesti ütleks, et kus iganes, kas Lionsitest tahab, et me tuleksime, räägiksime Leodest, me hea meelega tuleme, tutvustame ka Lionsitele endale, vahepeal räägime, mis me siis täpselt teeme, kõike seda ja kõikidele teistele, et kas nad on koolis või kus iganes. Me hea meelega tuleme, kirjutage meile, me tuleme, räägime oma tegemistest, tutvustame. See on asi, mille üle me oleme uhked, et me saame jagada, et tõesti võtke ühendust ja teeme midagi koos ägedat. See võib olla ka täitsa läbi videosilla, et ei pea ka kohal olema, et tänapäeva võimalused on nii laiad. Absoluutselt. Olgu, aga aitäh sulle, Birgit, veel kord. Aitäh.